Gen fáte steach go Comórtas Peile na Gaeltachta agus muidir teach beathach go bhfuil fearc Chinese anseo in nGael nGael agus muidir teach beathach muid in aniu lead trí den Comórtas agus muid ag críola beo ar YouTuber Spórt TG cethir fáthine é seo Cluiche Ceannais na mBan. Agus Cill Chartha agus Clann nGael réhan a hóir a chéile in san dúchlein seo. Cill Chartha ar nói har a bheith leidir ag teachtas ag an Comórtas seo iniu. Bhú ionta achasan in sa Comórtas go dtí seo. Bua inéan léchar lech lí agus bua inéan na Gael óga inné. Clann nGael ar nói beidir dúchlein níos fear achasan ag teachtas ag an Cluiche Ceannais seo ar ná a trí. Bua achasan agus an chuidir fear fáite inéan carnacá seo agus an san céadhhaite inéan túr Vic éidtí. Canéalathe ag irí níos measa de réir chéile an seo an nearthan ag teachtas de réir chéile agus an gaí ag gleidrú agus na feirne muoi i ggurí gan an gleicla sin agus taithí aid ar canéalathe a bheits sláán golóir in san Cluiche Ceannais seo tuairimid spléicú mar sin de ar na feirne agus déir seán cin áchorthú Cill Chartha dús Páirc agus mar a bhí in dhéan cúgar dé cíarna fiúna na gnéile ins na cúil na lína lán cúil tá maríonna cinide ar imime na carna go molí na bhuaine in san cáine leile agus a bhir sé déirte í agartaí har bheith santa sacha agus í ag teachtán tosaí. Carnaigh ahartaí ar a tíomh eile ar an scíhan a tínta mai fásta. A lár na Páirc an bheirt tá mar chó-captain ar an éireann seo Lily na Gavid agus Ciara ní Ghibhir. Ínta mai an bheirt acu grúthar chun tosaí agus luas acu agus foiinne bh lár na Páirc. Tá lár na Gloscaí bhfuil coppla cúil fáteagaí in san Comórtas a cabh gansaí a bhar a cuaigéag. Tíomh leithí tá sír sin í bhearn agus an contartt agus an níoscare atá Cill Chartha na Maria ní Ghibhir a cabh gansaí a bhar a deag. A cumad maithisa chun tosaí orthú go háirithe in san lína lean tosaí áte bhfuil ibhar a ceathirdeag síirse ní gcón. Clann nGael mar sin de agus iad rinethe an a hóirt in san céad cluiche an seo maid aniu agus an Cluiche Ceannais seo an culbaire tá achasan fiúna ní bhuiil álainn Anna ní ochaí atá san lína lean chúil agus teasa pleiman atá ar imime na carnóga agus an duine is sinseirí atá ar an éireann seo ar náid. Tá thola ní gátaí i caithú gansaí a bhar ní san lína lechúil agus tíomh leithí tá eile na com. Se lár na Páirc tá ban har bheith ógan Francesca ní Chalí nach bhfuil ach cuaig bliana déag de is agus tíomh leithí Libby ní Chalí. Chun tosaí Cílí na Caiste, Carna chun bhuí tá caithú gansaí ibhar a thachdeag agus a gibhar fiche cuaig tá Éva ní Chanla. Agus in sa lína lean tosaí eile ní chúchail tá Laura ní Chaisí istí caithú gansaí ibhar a deag ar imime na carnaga. Agus captain na feirne agus caithú gansaí ibhar a sé tá toiseach in san cáineal na Seánna ní Tilliú. Mar sin de Clann nGael agus iad sin go fáiligh deanna réon san cáineal. Cluiche ibhar a trí ar nói agus na matain na cosa Tamhnaigh ag deanú har a bheith tean agus iad in teach fríd cluiche an drumcla har a bheith cruí an seo a canéalathe a bheits har a bheith deacair don na himmarí an ist in san céad Cluiche Ceannais an seo agin nniu ar TG cethir. Lá mór na Cluiche Ceannais an seo ceir a cluiche inniu trícinn beo níos smuile ar an telefíseach an céilceann ag teach thugah agus seo ar YouTube agus well tá sulas an go bhain sibh soltas an clúdach ar YouTube agus na cluiche ar fad go dtí seo. Mar sin de an réiteoir agus fur an réiteachta a bheits ag stúra cursaí an seo Pól ó Chardaí a lár na Páirc agus ina chuideachta a bheits Pól ó Máirtín agus Brian Macaba agus fur an íonta na muir ar fad har bheith gríthe le linn an Jerry seachta ní seo ar fad agus ard bhú tiltte acu ar fad is na cluiche seo ar fad ar Tráchtaire agus a chur a gáil. Agus caithíar ra gan mór an conspuid ar a fart go dtí seo agus go mbeidh céarna a bheith le bhar go háirithe leis na réaltha uaire gan mór an cartaí bronta go dtí seo an cluiche mór agus an Cluiche Ceannais sin ag teacht níos smuile tróna aniu agus gídóir áit fáte achasan tuair siad níos smuile ar na bhuaimhtón ó chun na mí agus áit fáte achasan mar sin béle feiceáil le inis mar a ggéarna an seo chun na mí ag tuairt ar chun nGael ag Cluiche Ceannais hóisir na mBan agus iad ré le gáil a lár na Páirc inis na mita go dí ar a daine seo aniu an gí agus gí bheastra tá an séidúis te go dtí na seomar féiste sin seo. Agus Libby ní Chalí, Francesca ní Chalí is tí lár na Páirc, Lily na Gavid agus Ciara ní Ghibhir an de Cill Chartha
Ladrocht ide ag a bhirt siúd. Go dtí seo is maríana ag efer a cheas má dúsa in san Comórtas seo agus í Tráchtaire an tosaí. An siad Clann nGael lua iad ar an ansaí iad ardala ar ché comóid agus na torthaí a bhí Cill go dtí seo. Laura ní hasí in san córneal. Dé seo go ag lacú is deagal ar Páirc seán ní tilliú. Gansaí efer a sé gimmart an tosaí. An lár plóachta anis ag Cill le hifrithe agus ar híomh na leibh lé. Dé seo go brú an tosaí deanta go maiid Cill iad a bhrua má. Ciallaína castí anis glagad síos agus brú an tosaí. Cé Tráchtaire isteach ag cathar an sin agus an glú an cartha isteach an sin go míad letha agus gártú agus ceann madra masra láidir le mothú an sin an sealamh caillte ag ní castí agus í gáil an tosaí. Caihína himróí bheith ardla fa dúda sin an leithróid agus smacht caillte de hirmhe na Hampshire an seo. Gártú clágna sin a churáistí mar Luain méid Cill agus well súil acu ar na chúil an seo in san Comórtas fiche sé. Ácin agus ní gin fhaite in san céad jaabhaid a ribh seo. Agus mar sin de mar réananig efer har a bhí santasach agus í teacht an tosaí. Banna imríonn faoi fiche le dúna nGael. Agus well Jackart ag na himróí fanna chéta méid deanamh ar maidin agus an nearthain seo ag glans na raid de réir túr na Hampshire le bheith mar seo a rihama aniu. Agus well míham mag sein a bheits maithre búrtha fa dúda seo agus ag ancar chuirsaí neadar mé mríonna cinna deabalta lans na raid agus a ráistar a bhainaí inis ban char a bheith láidir agus begantí imacht in san Clann le cheannis do bhar gártú a go ráistar a bhainaí a ríist agus cumar ag bhaití mai go leor an buile sin tóca aici agus í abalta lans na raid. Deanta go maiid an ébrú a frís na láha. Iad gairid go leor leis agus Tráchtaire isteach contairt de hifir sin agus well ní cinete a gúsairt an láidreacht agus scíhan go míos letha an sin. Clann nGael réisteala go teacht an tosaí. Deanta go maiid glóra ní hasaí agus well an cúlbaire ní Conall na súla ar sin. Fiona na gnéile agus an leibhseil har a bheith táhachta aniu leis na gnéilethe. Neadar na himróí ag smuitiú é a ligean isteach níos luithe cé déist in gibhar teacht an tosaí. Deanta go maiid aici scarte an grúise sin charatíomh lína ach ní gibhar an teaghfuil curtha isteach an sin. Agus deanta go maiid an stop a chur leis an rúthar an tosaí an sin agus an chostin deanta an sin ag libí ní chaalaí an sealamh a bhainte ráis na Clann nGael. Seán an í tilliú ag feimnú inis hart fa lár na Páirc ruthúíonnta deanta an tosaí aici siúd. Agus seo dúchlan níos áir de Cill an seo aniu na mar bhí go dtí seo. Ifar fiche cuaig teacht an tosaí sin éhan ní hanla agus bara coscéimena an sin leis an ruthar. Bhí tagaíochtaí orthaí agus í ró sin ar fáil. Slú a bhrá inis agus a handaine ar lár foscaithe an seo aniu bailí isteach go seastan Cill faoi bhrú a rísneala agus a rísneala mar réananig cinneide ag mothú sin. Éhan ní hanla a géirí brúachar ar hí teacht amach agus beirt de cosantóirí le cos Seán ní tilliú tá ag síosteach ar an daithir a chuig de Clann nGael obaríonnta deanta ag ní hanla agus go maiid céarna ní caiste an stoppachar le Cill teacht amach an obair ríis deanta ag ní caiste agus well stop curtha an sin agus mis féidir sin a dhéanamh bí ní smú Jackartaí il Cill teacht amach leis an leithróid anráta ibre ag Clann nGael Luain in san céad chuig bhaimite den cluiche agus sin buinte ráist acu. Sí deanna go maiid sa sacrú níos fearr in san cluiche seo sealamh caillte sin ag ní chealaí ní gibhar a géirí sin bheith curtha isteach go Luain cholaí ní bhacín sin glanta acu go lear na Páirc áitiúil ní tilliú agus réisteala
Ní grúthar an tosaí. Sin drá fás is de áitrú catar ach tá láfa fáilte rás nácu agus tarns deanta go mís lethe dú sé de eile. Bhí sin chuthas de go híta tean acu eile ní thuúchail inis agus ag smuintú fan iirecht a géirí réan a thós ar timpeall orthaí inis. Abu é ag leacu is de coppla coscéim eile. Chuthas de go hamil na carna gaí deis chun céad scór Sealah caiilte chuthráis níorí seo Seolta is de agus an céad scór fáilte ag íomhan í hanla agus na Clann ag socrú go mhaith is de in san cluiche ceanna seo. Well an gílá ach dóidtá siad a gobar inis san céad le a chur brú ar Cill Chartha ón ceicemá i gimar tena chu chuirsaí sé sin í bhearn ní teach dóin don ceicemá sin agus géirí Sealah bhailes de go leheile inis ní gibhar ag trid go féochhar lear na Páirc Maria inis Birchestí slugtha is de agus well cinniú seo a gáil na ní gibhar Birchie géirí stop a chur leithí agus Clann is léir ionta ardile fan contar te bhaine na ní gibhar agus í teacht an tosaí. Curtha fada aici is dehan sa córneal i gurí saoirse ní gcónal a feicú amach ní gcónal a gurí sin a bhainteach sin deanta go héanta ag testa chláimen an immertin sin ón sean an dor curtha amach leis an cos a ríist eile buinte ar a talú acu agus iad a glua seach chun tosaí a ríist Cill Chartha le job le deanú ar chúla inis Clann ar an ionsaí rothú hard áitiúil an takeíocht ar fáil deis beidir scór leis an ghlacha ard san near caian lan cúla díal eile sin a tuitin sé agus Sealah fáilte ríist agus glantama áitiúil cair ní gáthairtaí reachta má leis gus faoi bhrú a ríist agus obair deanta ag Clann dí halha dhéanú thola ní bhacaín ínta deachar na himreaí an Sealah a coinneal leis na conéalathe caite má in iirí seo agus iad ar an ionsaí a ríist eile Ever a cahardé Cilín na Castile gurí seo churas de gur 40 a ríist eile agus caithí bheith tóca leis an ráta ibre na tá Clann inis den san céad le iad a gobar go díon agus bhfuil deachar ar Cill Chartha ébrú má Birch fagus deachan san le heile acu crá grimme is stíal ar baire acu sír sin í bhearn den acu siúd gurí brisú má Clann agrathe go mhaith fan a thuine síos deachan san spáis sin a sin cliste go leir an carnaigh áthairtaí a feicú má Drá fás ag fáilte ráist ag na gibhar na takeíocht don ó lena ní cinnig gain agus í gurí brú an tosaí a ríist eile agus achanúair an sin agus Maria na gibhar ag teacht an tosaí Birch is sígus deathairthaí as i gurí stop a chur leithí agus well tegann siad cé có contarte is atá sí le roiid Seolta is deag go córneal aici anna fástan sin Cill Chartha gurí céad scór sacú amsú cosíocht daonnta ó casan í bhearn is de ínta tean a chur an cineág Seolta is de agus líon i Google agus sinna gáil ar fóríl bhí an cluiche ag lia in san céad cluiche an seo agus an cineág an úsáid go héifeachta aici ar a lá sin ach níos deacra aniu agus na cosantóirí ag síos deathairthaí Críoch ní sin lá sin le trí cúlín galanta agus bhfuil simú go leir ahrú le deanú an seo ag Cill Chartha Efer fiche seachta teachta má molíní bhuaine agus efer fiche a háachta teachta se ina áitsiúd Seolta má agus bháise ríist agus rás cosise an seo Clann dearad go maitheann sin a bhaint níos ag brú an tosaí Seolta is deag go lína lean tosaí buinte an sin ag nic an mhaí agus ruthar ionta deanta le takeíocht a thabhairt pás ar fáil is deall ar bair deis fanne cúil baite is deag an cúil anna cúil fáilte an sin ag Clann ag éhan í hanla ag teacht fríd an lár agus an dansear an ríhan amach í ag teacht fríd ach an críoch éfachta is deag an anga heici anna cúil bhuaí an sin agus Clann
Gaeltachta seo, insan céir leathan seo, insan Cluiche Ceannais. Faoi bhrú ríist agus fáilte ríist ní casaide, den ar rinne leis an culbaire agus réíonn si gol an íirecht funne cúlín agus ar fórí deis glór aici an sin agus í hard a bheith mí háasta le sin. Cill Chartha, bhil an culbaire mí háasta faúide as bar réana atá don cic amach. Glúiseach níos fearr inis ach Clann nGael. Brúis deathir sin, fáilte ar dearú ag Cill Chartha an grát ebre dis gaithe lárna Páirc ó Clann nGael chun stop a chur leis. Agus an réiteoir Tráchtaire ais buntáiste ríist do Cill Chartha. Emmert char a bheith Cluiche ó Clann nGael an seo. Iad ag síos deathir de tríomhanna ach go brúthe sin a chur ar Cill Chartha teachta má ag déanamh an differ inis. Agus ní ggóin lamsú in lína lam tosaí. Emmert níos fearr inis ó Cill Chartha ní bhearn ar fáil. Íine bogu hon tosaí níos congrit an a cúl. Catherine ar híomh an leifach le Catherine. Tráchtaire leisteach agus Tessa Fleming deanna go maiid choní a réidir má. An obair an sin ó Fleming choní a bhrú má. Brú a chur ar hí. Agus caint le Tessa rifach lethe seo, bhí sé cinstú. Gwyil firin har a bheith ó gacu. Gur í híon duine den na sean andarí atá ar an éireann seo. Ach dóchas a galóir go deoch go lofa Cill Chartha ó bhfuilú an seo. Agus airte le go bhfuair Clann nGael coppla dí an scrúdú agus gro sin an tuirfeh acu. Seo le tógáil acu Cill Chartha deanna go maiid líana i Google cromú ar ceann sin. Láideacht an úsáid agus an lámh curtha istea. Clann nGael ag teach le physicalacht. Ná ró feici ag Cill Chartha go dtí seo. Agus anna ní áchaí an lámh curtha isteach an sin. Síon tú ar a tíomhlíne leis do muir agus na bainistóirí. Ní thomaigh sein mí háasta Beidir fa cud den gramú ag teachta isteach. Mrá chun den na mí agus an spás trégan is acu Ciaran ní gibhar go leithí ní gibhar ó te sin amach ar fóraí an sean sací an sin. Buntáiste fáilte acu nach rúthaíonn deanta ag ní gibhar fríd an lár an sin. Deis fá hunne cú thugus ar náid talú dromclá leoch mar atá. A han seans go rath sé isteach agus is sceadú den talú is deach go neanga. Deis mar sin de ag na himróid sacrú isteach an taiisna bheith mar sin céad rud máide luúin deithe clog ag Cluiche Ceannais. Agus deir isteach den banc ar náid. Dini bailí inis donna Cluiche Ceannais ar fad aniu rúthaíonnta deanta ag ní gibhar ach sin an cosins coscartha leis go míid lethe ar náid. Agus Clann nGael well an obair deanta acu agus iad géirí stop a chur leis an glúiseach chun tosaí a ríthe ama. Obair íonnta deanta. Bailach a híon leis agus é brúte má go lár na Páirce go fada na ní gáchartaí faoi bhrú. Ban ag staidir a gáiste Marino mhaile clia. Achtar nó mar sin de le Cill Chartha ag staidir mhaile clia. Agus iad thar bheith sásta an Comórtas bheith sa bhla acu deis acu teach le chéile. Ar ráiste ríis ag deirdí agartaí agus ar an sé ríis Cill Chartha deis ar an citág iad a tiontú isteach. Agus an culbaire chun go súla ar sin an sin imi isteach ag imí ní inle agus trasna agus an céad scór fáilte ag Cill Chartha mar sin de. Agus well ar scór fáilte go dtí seo cuaigm sé ag do mar sin de imi hen seo in san céad leat bin an céad scór dóibh in san Cluiche Ceannais. Deanta go maiid nig ní gibhar an sin a winch caithfidh sí gáil an tosaí ar ní bhacaín. Tá den an job an stop Birchestí a ríthe ama ar ní gibhar. Agus iad go isteach agus an tá leithí thar a bheith mí háasta faú de sin. Well caithfidh rá Cluiche níos fearr an agus Pól Ó Hardaí sásta le ginnte chuirsaí. Gcónaí an céisteán ar bell de man cé có physicúil os a ligus an réiteoir de chuirsaí Ó Hardaí. Agus bhfuil an Cluiche níos fearr is
Neil Cill Pixas the Fluid Chin. Again, get a show horse because the coach is ja. Change in the clay, August 40, the Killican are 40 and ish. Big Cill Chartha. Because Jesh Mershin de nGael Sasta Ruddy, will you? Chicamoy Nish Jesh August and Bruce Susa Kikamaha Clann Egg Chacht and Shinaglan Sus and Counter John. Well, Chacht them on Shin, Frustras is there, Egg Chacht. Her Libini Kali, August the head of a Shin catches in the air. August well, and Frustras, August the head of a Shin. Can he test the Fleming Gullis Jah, August Tridge the Leroy Shaw. He August Kieran Giver, Fleming Leshan Lavan Archer. nGael, Nieshin and Winter Ash, Douglas, Libini Kali, Carhan Tossi Arishtaki, nGael, Alarna Parka, Pass Fiach Rasna, Ak, Jira Kufada, the Carney Gordy, August Machinde, Munyin Toga, Egg Cill Chartha, Score a Wine Fuacha Aku, Shocked Womachi Egg, Emmy Henshaw, Instant Ked Clehacanish Module and New, Sirsha Nivern, Ernonsi. Bontashti Aki Agus Chagwal Janta Lehi and Chin Agus Nyather will show Rowader Huel Unlukul the Marina Giver he Stadger is good rain I'm shoot Catter is the Huntossi or he rainy and she go it's Jagalina Land Tossi Shin Niganila because he Geru is Ja he torch for near because Shinnick Chacht this jog is on score Woohey and Shin and Darna score Fuacha Eki because well Shin on the Harvey Lokur then he attacked the shot like Michael McShine because Harvey Cluiche Hunt Shin Yanu Murphy scoring at the ye because the task dialogue to Shin Fuacha Akuanish because nGael and ish Gillen kick him on Shula Fleming as he Gullis Jack Galager a Kun Shin Shin Lamahu and here Shin and Catherine Nivern continue because Fleming a goal Leshko Toki Gagasta because Rishtella Arashik Nivern Freezing Lawa Tasha goal nGael like Jenna Gamoy because ever has Steve Harter a late Roy and Shin of Rua Mahagativ Oberle Janu next year Shin Nivern and we and Shin Shin Cluiche Galore Curtis Jaheki Rishtella and over to nGael Janu and a splash in a gridgem into her fad into Ceannais Tianchin and he give her a chat for region Lar because a Rishtella na cousin Tory War and Shaw the nGael he had a chalked them up the rare Martashic bunch the Kivlin Chia Tianchin and late Roy you got him up Galar Páirc now Ligan Chias because we had Galore kicking the sea the Gaeltachta Kamoy Kiernan Instant Ceannais Shaw cool because in Cluiche to Fuacha Aku yeah score much in the Cill Chartha because he had to find Bala Harashness and Ceannais Shaw short this ja draw fastest ja because nGael lishna hevra heart there Jesh Aku Brishu and Ishfried Larna Parka Egg scared in Talu Fuacha Rash to reach because Eva ni Hanla Ernonsi or Ruher into Jantaki Smack Cunny or Lehroj August Barra Kush Kemna oh well Brúach Teachtas Jahar Ach fi sin an Gear Galore he agus he Ruher Huntossi and Shin Polo Hardy Rudawain to Richery is Liar Jiros Jahar Jerishakna now na Kemna is there Regan Garo Shelf in nGael it's in Tiv Eldon Fark Stopper Rich Gumbiz Laha agus is Liar Buana Story Cill Chartha Charave Mi Hasta Fadud and Chagwell to Teachtas Ja nGael get stop a Cill Chartha Togalama Ban the me, agus well, he had a gubber Gajian. Agus physical locked into Leshan Immert Saku. Cill Chartha reached the Giri. And later Hoja Wogu Masfeja. Kieran Giver. Ban to Gubber Physio Molly Clear. Pass Harvey Cluiche. Ah, let you go Moy Fleming. Jack to Maharishtella. Well,
An Ainiona Isha and Tahi Ataki Ban a Jimmer Lemunyahan Lad and Teal and Ishikar Fuhi. I got to me because well go to because Chango Laja Larna Parka go to Clann Fiha Bomancha Emihan Shaw because Kieran the Conwy Sheet at a Talu Jashik Clann Chakla Kila because ready a Hawkroot Eat it a rear and cover the shop Wincha Aku Sheer and Fiha Kahar again the Martra. Because well Richard Kell you go my or a washing. It's Sasta and Glaku Gerage Birchesty and Selena Lamb Coolinish Nickel Carha Catter and Ish Hart or an Ruher to Janta Huntossi or because Angie Howwood Janta and Shin Ifany Giver and over Janta Eki and Taki if the Eon again because a bunt hash law for Reach because they're rare Steel of E a Clann stop a Horlish and Glow Shock Benetayano and Ish Egg Kill Carha because Reach down and McShine or the Tivlina because a Gimpier and Ray Shore Marshinda Polo Hardy Kanslash Girier Sakru Shias Knock the Rekula this doy hit I took on Lech Lekabe Steel taken Ray Shore Agus Gull Lash Agus the Mechanical Shin and Chatler to Veson a Glahama Will and Ray Shore a Gliggins the Kursini Smo and Shaw Agus Kagai Gold the Rare and Steel Tag. I could find Cora Gullerai at the Tivlina, Agus O'Hardy. The Rachel if I had Rachel Achula Annoyance and Comórtas, Marshinda Aitna, Aku, Erna Buena Story, Kahiri Ogunnagal, Agus Kilcarha. A hard of a chan and Ish Kilcara, Giri Bruma, Jantica Moy and Chin, Igniganula. Truresti, Agus Bullia Larger and Chin, Giri Stop a Curlehi. Purchase Jagalarna Park and Ish. Shin Toka Gamoy and Chin. Ig Deirdre Agati Agus Lav Larger Chak the stop of her. Because Crunchim will the Cursi are laid. Looking to the Clann CS Ceannais. Fleming the Giri Ruddy Agro and Chin. Ya Lena. Esler Trasta Nishaku Kirani Giver. Yet Argila Gan Kula Liggin to Stia. Because well Clann are at Grunalawa. Iglabi Nikali Shincha and Chin. Because Garakdile should have Stiahagashin. And Loctakiakta Mihasta for Dudukunchin. Clann Socrahe Tashin Agrahe Stianchin Yalina Trasna Yed Argila or Fad Fina Cool. A for Kilcara and Sinkia Dakla Gazgan Liggins to Shintarlo and Ish. The rare is much gon come and show and rar Gaeltachta a muir Hulin show than Rian show a Gaeltachta Páirc Chauni Clann Hachna as Jeshin and Cheer Agus and Taulian Comórtas Peile a Gaeltachta Van show Naginilla Agus a Gishaw Hosh Will a Kosaki for a Hunya Bulcha Gamoyaki, Og Ishalis Jahadron Hu, Clann Giri Glanda Suez, Kilcarha Giri Brucher, Chachtama, Agus Buncha Gamoy Trud, Fakeward and Leroy Justian Chin, Chachtama Harish, Gunnaginilla, Agus well, Con Lajala Mohu Chin and Kathleen Ivern, Agus well, Omrascad and Leroy Chin, Ni Higgin Clann Gael, and Echer, Katiga, Gron Kinu Shin, and then Yedin. Bijeshala Moshinda Egg. Kilcarha Agus the rare kill Giha Stiahagavarnishin. He's Congreenish, Donaganula Agus well and Corha Kester beef and ear shin. Agus Sholta Gamoyaki Hara Trasnan. Two seen to Clann Gael scored E in Ish or who Agus Shella watch it. Is there Reagan and Ishalarna Park at Jantica Moy? Chant them all there, Shagalat, Homish and Shin. Is Jagalar Baira, actual Horini Waki, Agus
Chan galore a lár Páirc de cara na canhui ag ruúthaíonnta deanta Huntosaí pás amach ar chlé agus ag dearú de éhanní hanla fáilte slugchas de ag cethir de chosantóirí Cill Chartha agus maríonní cinne sé deanna go mhaith ó lámh láidir is dean sin ag ciarann gibhir agus be deis mar sin de ag Clann nGael agus éhanní hanla an Mastra Géar an seo fan na honne neadar an Yana siarach chun gairid gacu an seo cool agus Culín fáilte scóir í an is ar Clann nGael sin curtha isteach go crin agus thar an trasna an eici agus de réir a chéile dhéirí sé isteach ag a dearú agus é a gaiitiil sé isteach thar a trasna an sin agus an scóir an sin agus Clann nGael cool agus Chúlín acu tríchin rom sin de ag Cill Chartha steanta go mhaith géirí ní gibhar am siúr ríist grachlú má leis Stílar dói eici lúclasí inta tarint ar an gansaí gan áras agus í géirí golará go ráist an bhaintáiste Clann nGael sásta glóir stop a chuir leithí in san tíb sin den Páirc na ligann sí gáil Huntosaí trí bhomate numar sin na gáil in sa céad le agus ahrú eile beidir le deanú ag Cill Chartha an seo agus níte fanna go déan si seach na siomar féistis an sinna dhéanú Ever a níéag le himocht ó chuirsaí gus mar sin líon na Google a gimocht amach ó chuirsaí gus ifir atá dhéag imní gibhar ag teachtas te agus bhil lia a bhí ionta in san céad cluiche an seo in san Comórtas couple scór ionta fáilte eici ag déis mar sin de ag imní gibhar teachtas te agus Mícheál McShane gurí takeíocht a chuirte te chun bhainte Luain is in san cluiche an spás fáscoilte ar thaobh na leibh a chléad an Páirc nas cosise sin buinte go mhaith ag ní gibhar de ní teacht an Páirce tíir sin í bhern agus í Tráchtaire ó bhaid barnic leis an leithróid an sin nGael a gurí é bhga gasta Bogga Huntosaí go fada is deag lína lean Tosaí buinte go mhaith istíonn sin láidireacht ionta ag carna canmhaí agus leis cimar dóid ag ní castia stoppaí an sin sin ard cosan sin í bhrú amach grúthar ionta deanta frídin lár ag le mí Cali cethir thar timpeall orthaí ní castia ríist amach ar chlé spás ar thaobh na leibh dhéise fáil agus cális deanta gan dart agus tucha muid a ráist agus well cosan sínta deanta ag Cill Chartha an sin trúr agus cethir timpeall ach lámh láidir ag teachtas de do réir chéile agus níl rud níos masa chun frostarthas ar bhaine stóirí an obair díana ar fáid deanta agus lámh churthas de a thugann déis de Clann nGael agus an déis sin chutha mú acu well an dá ar an agus an chosann deanta in san céad le acu siúd Clann nGael agus na spásna ag tíomh trécha acu deis ag Cill Chartha golas deachan sin caian leithróid sin agus kick am off é tugaí go gasta agus an ruthir sin deanta ag imróid ní gibhar Cail Seaci agus gramú láidir in é sin agus well an réit ar Polo Hardy a é te a thuirtí agus ha bhacha muid carta buí go dtí seo well a Páirc Tháinig could be a Belderman simul galore in san cluiche seo an bheiceann muid ceann in san darna lea seolta is deach Barry a gléist agus bhíonn sé maithar a tíomh lína agus caiithir seo an cluiche is fearr Belderman in san Comórtas Sóisir a tafeici agamsa in san Comórtas sam líana é tean agus na fearne ar an level cíarna agus é go mhaith in san céad lea buntáiste ar nóid go fáil ag Clann nGael ach sealamh inis ag Cill Chartha lár na Páirce agus ní gibhar
Birch sa tóir hí ancan Lewis ataki ag rachtal an tosaí tu sí isteach an deasach mas féidir sin deantaici chur isteach go dearú fóraí an ruthar deanta an tosaí go chríoch a ligan sios a go dearú agus í habalta éalú Birch sa tóir hí. Agus Clann nGael iad sprithe machanis gur lehéid na Páirc úsid agus codar snacht idir struchtúir atá Cill Chartha don ceic machanis agus Clann nGael. Clann nGael gur spás a chruthú don ceic má. Cill Chartha ábalta an spás a líú agus an sealah amsú na gine le teacht a sin cróga golas deachan sin a feicú suas. Gramú láidir teacht agus taranseirthaí trí bhomate de am cúteamh gcórtaithe ag dearú an chéad leathan seo. Agus dé se mar sin de ag Cill Chartha. Na hairthe a deanta ag McShane. Mar dean teannach ar chuirsaí. Agus na cican na siar a tá Harbh luachar dóibh Clann nGael a ggéal chudhhaid acu. Sin seolta is tea ach ísisiil is tea láha leis ach sin sé má fáinne daithe a cúig agus sin contachtseach ar fad nar scarann siad an lábh tíon sin. Bhí de seala mar sin de ag Cill Chartha. Agus na gabhaid cócaptain na feirne ag teacht le teag lácu. Chúil a fuairsaí an dhéan na nGael óga. Agus Cill Chartha gan cúlar bigadí seo. San Clann Ceannais seo tógaí go gasta aici agus go dearú fáilte aráiste aici chutha teath aici agus ní gifar an sin cai sé teachta má chuirsaí anú is teach go cóineal beidir drá láimh seil an sin agus iad reachta leis teach na Birch trúr cathan ní bhern agus ní plúachta le himróirí agus a ríist eile an obair deanta ríist ag éhan ní hanla an teachta má leis ach drá fás is deag lá na Páirce tuair sé de eile do Cill Chartha teacht cíar ní gifar de ar chlé agus eman ní gifar ach a ríist eile na canéalathe agus é sláin ar a talú ach na néitear ragrú dór náidir chutha teachan sin ar a talú. Mar sé Clann nGael Harbh mí háasta ach an ainion is náit bheith gan cáirt bardóibh bheith múscailte mar Cill Chartha gur rudí óga go gasta an seo. Ní gifar smuoitiús a tóirt faoi agus brú sin chutha orthaí a choráistí a go fáilann sin obair le deanú Clann nGael seo a glanú suas agus buntáiste láfa deanta go mhaithan sin a glanú má go lá na Páirce ach fága ina dhé ar feadh píosainn sin na cillí na caiste fáilte ráiste aici Cluiche fríd an lár rinne sí le go ar chlé na Conall Clann nGael go fáil ar donsaí deis beidir seo críne le scór agus fáil agus rionna cinnte cionnta hiag sí an contairt bhí an ar chúlann sin agus an lábh láidir sin ag teasna an sin agus sin le mothúin sin i cillí na caiste agus í bacha a gáil an tosaí. Contairt John Clann nGael a teacht an tosaí ar an rahansaí an spás sin fáscailte agus trécha ag Cill Chartha agus iad ag brú suas na Páirce. Deis mar sin de ag Clann nGael chur leis an bharna agus sin chutha isteach tóiste go mbeidh agus thar trasná agus scóiríonnta an an leis sin a chríichnú ag éhan í hanla an na scórann sin uathaí agus isise an níoscare agus an scóirlaí atá Clann nGael agus lucht takeíochta acu brasáasta faúda well Cill Chartha golas teach tá dúthleán ón an is dóibh nachróháin san céad dá chluthe agus an áid chluthe Ceannais atá agus well simú golóir Clann nGael a grinú le fannacht an mhuí ar na Páirc Cill Chartha golas teach na seomra féis deis anna céad le thana bheith taistefil an seo in san céad chluthe Ceannais mar sin de is siad Ra chundaine mí atá an tosaí cúil agus trícúlín ácusan agus trícúlín ag Cill Chartha.
go hamil na carna gaki Jesh when you can't score shell of Culture Coharash near Shaw Schultes ja agus in can't score fatche even the handle agus ruher into Janta l'attack up the horch pass their file as Jahalar by Jesh when you cool Botchas Jahag and cool and a cool fatche engine Rish Kilcara Jesh Erlen Kitdog need a chuntu was ja agus in cool by the kind of Sula Ershin Niganyala agus he Gary was ja he torch for Iraq agus Cill Chartha ja agus on score Wuhi and Shin and Darna score fatche
We're getting fáilte rás an seo go Comórtas Peile na Gaeltachta agus muid ceap beo thugah bh far chairní an seo na go le scéal chartha muid réal a túsachar leis an darna leathan seo ag lethe Ceannais Sóisir na mBan agus ancéad letha bhí an seo agus muid ceap beo thugah don céad chluiche Ceannais aniu agus na bhfuinne goiste ag le hama agus ar nói Clann nGael le cúil ó bhain le Peile agus iad san chun tosaí Cill Chartha an an bhaile an seo agus céad le Har bheith taitse bh ar fad éamh ní hanla ó Clann nGael a fuair na scórna de chalanní chun na mí híana trí a fuair si agus bhfuil de réir a chéile ahrú deanta ag mí meag sein a bhar fiche hocht omh na Gaelthóir a imríonn sinseir le dúna gáil a chanagus teap agus is se a fuair péire de scórna agus ahrú eile deanta as rénig cimide ag gimach amachú chuirsaí Hiilis nig Cill Chartha do Cill Chartha agus simú golóir go sé sin deanta coppla bhile láidir tóca ag ní cinide in san céad leat agus bhfuil háidir am sein fásta beidir an granbú dearna chuirsí iste deis mar sin de ag Clann nGael Luain san céad leathan seo chur leis a bharna éamh ní hanla ag siúil trás na heige lábhar a talú go míid lecha an sin agus simú golóir Jackar a rihan ama ag scóir is deach na cúil seo Jackar beidir na cúlaí a Gael ní hanla an stíl cin le aigeanta sinna tá aici agus chutha mú aici agus simú golóir tiontaíonn si is deach ar chúis de broige in é sciúlú leis an áidtíomh stíad an bhrá go thulas go thomlan úsid Clann nGael agus brú churtha ar a chic amá fáilte Ceannais san cóine acu Cill Chartha a geirí ehrethe agus golóir acu siúd a chur thar timpeall na léithróide dé sé ríist ní chealaí agus buntáiste fáilte aici ra sé arás fan na hunne ní hanna bheith geirí go ra a ríist eile simú golóir gorán Clann nGael ar fáice le hama Jimmy Clann nGael go leiscail Cill Chartha is deach agus tá si gúnaí de chéiste go ar fearr go leis deach sos a ghlacu ach tá Clann nGael in é tús a chur go héfachta leis an darna leach agus stíl céanna an úsid ríist ag ní hanla agus well bíú si difriúil i bríonn sé agus sin cin eile fáilte aici na dhéana carm mar sin de Clann nGael Kick him off fáilte ag Cill Chartha tá golóir obair le deanna le teach fríd an Tráchtaire agus imreoidh Clann nGael a stíonn sin trofás amach sin obair le deanna sin buinte agus umra Skyline agus ní Gaelthóir agus í treid go féchhar fan na hunne í híon agus eile le Thomas sin stein Caitinn san éir ríist agus na Thomas gurí lábh a chur leis í tairní an talamhain sin agus an buntáiste leithí agus go leor stop leis an cluiche in san céad leat dé sé bhgu inis ag seán an tilú fáilte rás aici banna thosaíonn sa lína lean thosaí ach bhrí sé ar gimisiúd agus a gimmart mar chosantóir ar nói seolta trasta inis Clann nGael ag teacht imirí ar híomh na leibh lé acu le bhí Cill ag tuairt faoi sinna go leis deach agus chuní in san Páirc ag sein agus faoi bhrúin sin daithir a cúig siad an sa fáilte mar sin Cic siar amach má leiscail tá Cill Chartha agus rís le Clann nGael chur brúar a cic má seo agus an cic siar buinte acu ag ní thuathal an takeíach don ónna Cill a lena parcí ag tuairt faoi ach glá géireachta atá agus go leor cosantóirí an sin Hiilis nig sein duine acu siúd obair le deanna ag Cill Chartha teach amá leis an gan rát ebre íonta ní hanla gurí stop a chur lábhas deach buntáiste ag Cill Chartha
agus bhfuil duine bháin breis a fág i Clann nGael mar chus an túir obair le deanú i Cill Chartha is a lána Páirc deanta go mhaith an nGael amsú á ruthíonnta deanta an aonún leabhláidir teachtas te i go fáil a gáil réana ar dhéir agus ar chlé reachta tíos te ag an trácht an réiteúir glins de cuasaí a fáil agus cáilist an darna thuair buntheiste leihí seolta is te agus tucha muidir ráist an cic sír nGael hada síos te lua in san céad le agus imróir idir chundaí atá an le dú nGael ar fáil aniu le himirt agus bhfuil tá mar rud go raibh Maria nig bhar plúachta ag Clann nGael caiisiad airde thuirt ar nGael inis agus í temuid rudaí inis do Cill Chartha siad súla chuneal ar níor seo seolta is te ard agus is te drón na chúil agus thar an trasnán anna scór an sin ag Cill Chartha agus crína ag a slacúir ag a sír sin ag Conall agus ag Conall tu go fáil ag freastal ar cholastína charaga í 7,000 díist léithróid éisiir le maith ar a talú ní bhern múscail se fan a haine i gceannas te léithróid tugad pásán do chiaran nig bhar Ceannais tíos cór a cúil deis fan cúil Badger seolta seach nig bhar is dean anga ag chiaran nig bhar ag teach fríte agus cúil de Cill Chartha an sin san cluiche Ceannais a churann an loch féchan ar bula bostastí in san seastan tíar a bhí íar Cill Chartha iad ar chó scór inis chiaran nig bhar a chríitní an iarach sin agus Catherine ní bhar ag brú ar a cic amá ahrú deanta mar sinnte Ever híon déag a gimach do cuasaí dá Clann nGael agus iad ardúla rud eile dí rud breis a dí agus inis Cill Chartha a chur brú ar a cic amá agus buin sé ráist agus cosíocht ar dóid óíomh nGael go fáil agus steilefeici agus gan áras ar bí a golas teach a gramú an sin le bí Calí mí háasta faúda well even nGael agus eise ag tógáin na throda an seo go Clann nGael seo deis ach go siúd gáil han tosaí in san cluiche Ceannais Polo Hardy le Cluiche na stíon sin agus é sillar faoin na trótha deis eile mar sin de ag na Conall sin carthas teagaí a goncar sin agus sin cartha bhuaci agus sin gur thuig sí híon gur tháinig sí sin tras na bhad baréach Cill Chartha na iad san beidir gur dhearthú a dhéanamh Clann nGael simú golóir ag glíonú tíomhhain den Páirc ag drach ag mo heile agus léite go mhaith ag Lily Gavid Lily pás tugad níos de Maria nig bhar Maria se ag an aige ag Maria nig bhar chúil foiit sin is san darnaile agus nig bhar leis an ceann sin an chúil baire agus lámh chutha leis ach ní rúsí abalta sin chuneal ama ón chúil agus mar sin de buile inis do Clann nGael agus iad inné deanú go híad amháin san céad le Cill Chartha agus é ag léon cic amá go mhaith sealamh de dhí a ríist ag Clann nGael an airna Páirc ach buinte go mhaith ag ní gáhartaí trúr háart arthaí abal é ébrú amá tá agus inis deis ar an ansaí ag Cill Chartha agus í agartí inis tá ever thar fáil ar chlé chutha maithachú ar chlé pásíonnta agus leib sé ar dóid reachta leisteach agus gramú láidir an sin an réiteúir tuairt an cinneú bailla heile an táhain sin le Clann nGael bhí trúr ag teachta ar ansaí sin de Cill Chartha momentum leo rud le deanú inis Clann nGael an sin a bhrisú agus an sealamh le chuneal acu ná chun nGael an uachtar inis agus le Lily Gavid cai sí seo ghlacu rééis eile ní haach sein agus gur airthú eile dhéanamh ever a híon déag simú go leor station í bhena bheits a gimach amach ever seach déag ag teachtas te an áit siúd gráine rathaile agus hena gráine is te níos luithe an san Comórtas í hena bheith mhaith
Tógi go gasach go géirí go raile cuasaí. Tána géalaigh brúama Urchail Catha na gheimhar a fuair an cúil níos luithe. Takeíocht an in san lárgí. Na sin le lína gabhéid stoppa an sin. Tí halbhú ionta deanta agus an obair. Nig íomhann í hanla. Sin scórlaí is siostí cosn sin is curthaiste. Nig go lína lean tosaí aici. Agus Clann nGael obair le deanú cosan tóirí Cill Chartha. Ag Tráchtaire isteach an stoppa chuir leis an Cluiche. Pas Cluiche Tráchtaire ag Ciallaí Conall. Okay, Harvey Chan stíonn sin agus onc na hebrethe atá stíonn sin ag Cill Chartha agus an díhalbhú deanta acu an obair agus a luithe agus sin caiilte acu iad ar fad ag Tráchtaire isteach in san spás a scór na chúl. nGael Hornish. Sin skillar dói Cemana fan siar heol leis. Hus go fáile gáil an Shellah Veki. Tráchtaire isteach Páirc a ríist Fleming den Jacu siúd. Gur stoppa chuach Shellah go fáil aici. Agus deis aici towards faoi blocail sin Clann nGael. Sin glanta acu agus ruthíonnta deanta má leis a léithroid. Tá scóirdaí orthú agus Shellah agus sin catcher heol a ríist. Agus well an amsir a glanú an seo de réir a chéile. Sin na mothú ó na miltagach tá hart. Go láthú amsir ar a bhealach an seo. Clann nGael géirí seo winterí sela lear na Páirc na Conall agus sin fáilte aici. Ar an talú íseal agus i gimpí ar na cealaí go leor. An sin a winch. Ráist in Shellah blana na cachaí ar an ionsaí. Ní gáirdaí Conall súil arthaí deanta go maithe na brúis deal leis. Caite a dear le Cill Chartha. Go níor catcher heol ag dearú. Agus well scór a bhain fáilte. Ag Clann nGael an eisiint san darna lea. Agus scór heile dí orthú. Níl a cúladrathú. Ach momentum maithíonn tú agus foiinneamh ag Cill Chartha. Tá siad né na honnadigh cearta a thuirte se chun vinse. Má go dtí an tílína agus ar an talú. Tá deanta go maith Cill Chartha agus gráinní rathaile. An sin a winch ar fáil a ríist fan a honne. Juntú is deá agus a golas teaigh ní hanla an obair taintear an gansaí gan áras buntáiste lá agus iad ag Tráchtaire an ionsaí a ríist eile ní thuathil agus well nead a rúisiid níos fearr is áitearún léithroid an sin an buntáiste bhí acu agus pólóthardí a gurí focail a bhí acu leis na chostantóirí an sin. Gráine í rathaile a chuir stop go méid lechan sin leis an Cluiche. Agus nead bhfuil seo roihád ar heol an í hanla úsid agus é tuite mas deach omra scaith fan a haine a duine go tar an teir deanta go maith an sin ag carnaigh gáirdaí sin a bhainte agus teach má leis coscartha leis áitirbí ag a foiinte seo dóibh iad sásta rúgú ar heol ní gáirdaí an job is tíon sin agus sin ar an talú híanaar rá an gúil sé ar dóid bheits a bhla an deir seachtainna seo a han duine le céile agus bheith gimartin san Comórta seo búilte go háart hantá sé na drá Catherine í bhearn agus Shellah builte go fíorhhaid aici everthe san lárnis í rathaile ar a tíbheile de roiáda dí í sásta a chuirsa líanú gus chuirthaiste go lár agus de sin is chuirthaiste agus an cúlbaire deanna go bhaid ón iarach sin nig gáirdaí agus Clann nGael buíoch go deithe sin is deithe go cúlbaire agus imní go bhar leis an iarach agus réiteir Gian a ríist eile ar na Cemana. Well mar a bhíonn san céad lea le bheith fearailte agus cothram agus caiinna gur sa haid iad a chuir mala sin in san cáine eile ríist cúladrathú mar sin de ach momentum agus foiinneamh le Cill Chartha
nGael hór Cill Chartha Tráchtaire agus hiad sacrí in ish. Geis the Argela faoine kicking the Sierra. Agus hiad Tamhnaigh má piasa in ish ag Cill Chartha. Ní gibhar an contar tríhan ama. Ní gibhar a Gary Eilú in sin ó Carna Conall. Ní rahallí Johnny go mói in Gaeltachta agus Deirdre agadí ar Peil. Har bheith teanna stí an sin agus íomh ní hanla stí a rístella gadaíocht ar roiid Deanta aici éise atá suntas a galóir in imirt Clann agus a gurí iad a sprágu le teach ar ráis in san cléthe. Scóirí orthú ar a tíomh den fá chu an tosaigh eile na Comais de gir réna an tosaigh agus gan a garbí ar Peil agus obair le Deanna aici teach agus sealamh a chonne. Le roiid is colony Luain. Tug her rash agus ar hiúil 8-0 Deirdre agatí ar lehanna céarna. Clann Gaeltachta rístella frídin lár Francesca inis ní Callie. Agus a gurí a ríst. Cosíocht ar dóid Deanta an sin. Agus iad brúfrídin lár Holly ní gaiitú an éirí sin agus Deanta go mói aici an fáil sin a chaint isteach agus a bhalu. Agus well mas féidir le van ní hanla seo a chur thar tras dan Dhéanú sé an differ dóibh agus iad a thocrú. Scór Luain atá go inis in san darna lea. Deis mar sin de I gifir the 3 an sin na dhéalathe a tharn sé sin eile ní thuthal. Agus van ní hanla well an cosací fan na haine tí roiá a tí bud si gurí sin a háint iste fanna sé iste sa réigen ar a Páirc agus ar fórí le go dearad aníireacht an sin a choneal ar a Páirc agus éhan í hanla den iad an buach faoin si atá an do Clann well Cill Chartha gurí ar a háint semach agus an spáir sin a thuirt an cic amá Deanta go chluiste acu. Chartha is teag as a Tráchtaire is teag a gibhrethe an sin. Even nGael hór. Bucaigh go gasta is teag go lár Páirc. Comá rubach tursa inis ar Clann agus an fuinneamh agus na cosa. Le bhrá Cill Chartha agus iad ar an ansaí ríis léhan nGael hór. nGael hór leis níar seo seolta is teag í anna scór an sin. Thona nGael hór. Cluiche dínta agus ag dearad céar ní gibhar ag brú fríd agus an scór an sin. Obair le Deanna Clann dó cuaig mar sin de Cill Chartha. Clann scór Luain acu inis in san darna lea. Fleming and Deanna go mói in san cóineal. Mór an spáis aici ag Deanta go mói teachta má leis an léithróid. Obair láidir Deanta ag ní hanla agus buntáistí leithí chur isteach in san cóineal. Fáilte tíonn sin ag ní thuthal ar an ansaí ní thuthal go fáil gáil ní thuthal. Sealamh go fáil aici ar a talú inis agus céarna go bhí ag tarantir tugadh sé ráist agus buntáistí mar sin de ag Clann Obair íonta Deanta ag ní thuthal an sin agus í brú isteach. Well Laura ní háisí agus í smuintú beidir. Bhg isteach rubbach níos congraí sásta seo ágáil léhan í hanla. Agus seo deis níos fosadí. Deis mar sin de anadí a dheanú agus carna Conall a gomachta ó cuasaí. Agus mar sin Butch is agus Hara Trasdan agus Creighton Hick a Slachtwort. Well, Isha and Scorley Isha Nieskere agus na scónar fad ag teacht ó chosaice Daniela de Yee le takeach de Horch.
Jolteiste Haristella, Galina Land Hussey. Agus, well, ever has the Cill Chartha, agus, will you larger the Clagan and Shin? Carasta Ivanish, agus, you'd sast it. Agus, Cluiche, there a couple of bummets in us, the nGael, and Fuini for Winchama. That's the here at the Saku. Yet on Tossi Marshinda, agus, Argela for the Shin, cool Adrahu. Agus, well, will you larger Togi and Shin? It's asked the lickage the Lorne Cluiche Jack the rash hecky heen. Ishkil Glackwar board, Tror Heil, Ruddy Hocker Rishtella. Meal McShine reached. And a team shot in Páirc, agus Polo Hardy, Gideon Rug, Herrer. Agus Ral Esh, Le Himmock, Gideon T. Valentin Páirc. Agus na Mílche Jantega, Hard Chimple in the Páirc. Giri Ve Kinchi go in the Tror Heil, the Cluiche like the Himrory. Agus mar géarna Polo Hardy agus é caint go sunra leis na himróí. Is a géon Jalía Conall an seo. Cill Chartha, the Ceannais tíon sin. Agus live shell go mói, agus ní ever, agus é géirí an láb an úsid go héfachta hon an ruúg a chur ar holaní wagin. Cai sí teachiste, rachtal mo spáis. Sin teanta go mói eci, agus ní galahor fáte eci. nGael agus ní giver and Verch is something to see. Bully larger Toki and Shin. Olivin Nicali is country in Sheery. A couple of Shin Isle Rash, Tony Goherty. Drop fast Isle Steen Shin Aku, Cill Chartha. Agus a Gajeru. Shin Slaniha Aku. Harvey Control Steen Shin. Leshin Shella Vug Shin Toki Rash Aku. nGael agus sin boga is Jack Gutian Laraki cool mar sin adar hun seo insan Cluiche Ceannais búte ag nGael an fihe cahar le buint go fáil ag Cill Chartha agus iad ag mothú go bhfuil sin beidir ar a bhealachan sin agus iad sa bhála a gobar le Janu an seo agus cosan le Janu ach go leir ever has tí an stop a chur leis an Cluiseachta ínta Chanta chun tosaí inis agus iad chutha Jack agus Elodie Húhal go fáil Shellavaki brunta amachan sin agus nGael ag trid go féach war a stíon sin ar lár scór sé har a fé Jack ar chud Jack Friedin báile sin de gansaithe gurm a tastí agus Polo Hardy sásta an cic ar bhranú ag Jeru agus mes féidir maithinn tú le nGael Lanson Évan í hanna a tag tógáin na deisna Péidir go me scór ó gine Tráchtaire a bheits mór líoch ar an lá ní hanna chuiriste agus crunne go Jeru hard trasna naci trícin in isin san darna leat cool agus trícin in san céad lá ach díra bin an ceist bhfuil scórlaí eile ar an iarn bhfuil duine Tráchtaire le seaú an áide agus aim a dhéanú dóibh híon béle fecha eile inis and Shelv I rahlia Chanta go mai agi sin a winch agus I fuoi vrú Acharish Chanta go fear why and sin na Shelv winch ma a gala na hamish Kyle Jackie agus I rahlia ristella or a tívala de nGael hor frijan lar Spórt or heaving the level clay Rinchi golas chat Kakira ni give her a lar by the fight rash to Rishtaki Here nunci stoppy agus He goes to John complete lacha and sin to rare in the race shorter nGael nGael sasta le sin Tamhnaigh Janu agus inis everthe siarach go alar na Páirc caiise seo úsage go sismuja agus an Shelf Conall ar an tíbhela den Páirc acu ag Tráchtaire go lár áitiúil ní cealaí ruairíonnta Chanta ag nGael an éirí seo Cill Chartha géirí na hebrethe sin a chuiristeach a scór na chúl agus ní hanla rístella ar nonsaí trúr le búlú Chanta go mai aici go fáil ar nonsaí smart Kyle Jackie agus Beidir Cluiche cinú an réiteo chuiriste tá hen sé mar dhéis agus ar fóraí níach ó ní hanla Imi háasta nach an obair ar fad ar rinchi hílha gurú cúil tilteach ag a dearú sin ach te sé mar dhéis agus ar fóraí is ar éigen agus Cill Chartha buíoch
Go Jahi sin ar fórí le go dearú. Ben chance glóra agus an é an chance. Agus an tíon chance a bhí ag Tráchtaire le haid cúil cinniú acu ar a tíomhheile den Páirc. An darna leat har bheith solhar an seo. Har bheith congra le chéile. Agus Tráchtaire an éist agus na rubble an áide acu. Agus sealamh Cailse. Agus sin an scéal den Cluiche seo leis na cínéalathe Jackar sealamh a Conall. Cill Chartha de jogu scór eile amsú. Meg sein ar a tíomhheile den Páirc agus na muir géirí é chur den Páirc am a ríist eile. Na Gaeltachta géirí sin a glanú. Anna ní dua agus idir an untaí a ríist eile. Crinneastí ar a tíomhheile acu inis den Cluiche an tosaí seo ní ceala a brú fríd everthe an ceman a Berger ní héide ar réiteir agus sealamh Cailse aici insan Conall Birch le búla aici agus í reachtail hiag a Trácht agus baríoch buinte den leithróid inis agus in é riire Cill Chartha den is sear job sin le seaasú an áide agus gan fáil ar bí agus Cailse dhéanú cosint iontach leis na hefir ar fad siar sé gcónaí Jackar acu teacht an tosaí ach nuair atá imrúid a lehéid díomh na galahor sásta é iompar an tosaí tá tú an áid fíor láidir Tráchtaire agus an sealamh fad acu caiise scór amsú na geafuinte adrathú agus sealamh inis ag ní rathaile chosí a pásin agus na súla dreiste agus ní hana gabbar go féachúir an sin an díhalha dhéanú ar ní gibhar hes deachan is a Tráchtaire agus caiise seo winter dús Páirc treidir a talú fan a haine Tráchtaire ag teachta má fan a haine céige is ar réiteir Tráchtaire agus libí ní ceala ar an untaí a ríist eile teanta go mhaith aici trúirtí thar timpeall orthaí takeíochta í orthaí an coscurtha leis agus smach Cailse agus buntáiste fáilte agus an réiteir ag tuairt an cinniú an bailile é an tair sin deanta agus sílam ggóil an lámh curtha maithaige agus an cinniú sin Berger an gol le Tráchtaire an tíomhheile é sé atá an cinniú sin gol le Cill Chartha agus bhfuil mrá na mí thar bhí mí háasta le sin bhaithí siad gur an cinniú sin gol leo Cill Chartha a bheith sáasta sealamh acu agus an réiteir an é sin bhg an tosaí a ríis síún clabbarachta bhí an agus le bíní ceala bhí mí háasta fan cinniú sin bhg an tosaí de theirbh sin bé scór cinniú na Hamhain eile in san Cluiche seo tá méid deanú an é gur le Cill Chartha bheith sé nó le Tráchtaire ag glanúint ruúthairt a deanta a stíon sin agus tá si go deanna go mhaith stíon sin is lína lean tosaí inis ach tá everthe breise acu á teachta má leis deanta go mhaith an sealamh Cailse hiúil ríist ach ní hanla reachta leis deithaige agus í gáil chláigid síos an sin a thug an buntáiste agus sealamh ráiste ríist dá Cill Chartha an tam a bheilte a chéile acu agus iad nuachtar ar chláir an scór barna le a fuinte bhí deis ionta ag ní hanla níos luithe agus caiite smuointe me cion eile acu deis eile acu ach na deisna inis le Cill Chartha agus sealamh acu ar na Páirc ní ró go leor leis agus é tugtharráis na Tráchtaire ach chuagar nó séisir siar inis dá Cill Chartha iad a reachtail leis deithaige spáis sin agus drá fás a maithas a bhí an sin I gurí oscail suas eile ní thuthil I gurí an pás a thuirt Cill sásta a chuair saola dhéanamh agus Tráchtaire le hebrethe as cór na fúil inis an sealamh fad inis a lár na Páirc agus buinte ráist agus an chaisin buinte ríist eile I célína castia í ar an unsaí deanta go mhaith ní cealaí chun sin a bhain sin san néir
Is he Mahu Kyunshin Kyunlager? Oh, neither will a Richard got a shag a lower. Looks me Carta and Shaw. Shay. Well, he make a run she Carta and Shin. Nihe. White Sasta Liggage. Can Carty be Brunta? Can Gaster Violence and Cornell? The rug. Go a while a Clann nGael Glaku. If any hand earned Halu. There's the Ilaha, like Gaeltachta. Agus Bear Rudla Cruhu and Ashes Clann nGael Mahashaw. Galore Steve scoring a cool game, more splash on. Neither made Hessa Fleming Sasta Shaw, Kaiha was Ja, Truer and Lena, Ig Cill Chartha. Sasta Shinakar Ja, Michael Lore, agus Bunch of Clann nGael Steve. Oberlejano 3-1 with you down, Cluiche of Gortia to on. Tamhnaigh and Talavan Shin. Similar nish, Mas Fedger. Levan Hannah Shocker Hard Trastan. Fagishe. Nakwell Colleen Gawain, Adderhu. Bartley Januaki. Idran Dalin. Nihanna. Shaw Carhustia. Oh, tagging to the Colleen Gafoil into Nimmerch. Jesh Bedger, the Clann nGael Mas Fedger Ebruma. August Tráchtaire or a Taluisti and Shin. Everha Bedger. Fiadinia har triple na Leroja. August and Kinyushin. Le Cill Chartha. August and Jäger Togi. Herfia Bumuchunuga. And Mohanish Kofada Le Amani Giver. Kathani Fernesti. Shell of Kajani Kali. Golashia Higashin. Nemerchin Shin. Oni Kali. Hona Leroja. Rugo Mahasna Lawa. August what to Galore Amba Aku Hilha. She don't commission Sans to Shaw Coruscant. The draw him on the corner Garistella. Better couldn't get it your final ish to Fleming and Nekalehi. Sans to Shaw Coruscant Shay. Coruscant draw him on the corner. Got Yidgiri Huntu. Hard Lash. Jeshna or Yashanish. Better or her Coruscant. Kaisha Tráchtaire. Eker hard trust in the first. Oh, Jesh was cool. Early Nash. And Ego Shinigo. And Retro Torch and Kenya Balahella. Oh, heel Clann nGael Corrosion and Yek Golastja Heganyanga. Now we're the Agonka Kela. Fleming a Steve, Councilish a Rachor. Oh, can you a Balahella Inish? Cill Chartha. Oh, yeah. Consport you can Jeru and Shaw. Ako Hardy. And an Adog. Shechek and Shenugas. And Leroy Jugga Shella Fletcher Rashed. Clann nGael. Kaishadea Woku. Tascore the Ye. Buntash to Fwachaku. As well, Cill Chartha. Agus he had bio bocht Erlina Jerry and Ish. Agus he geri ahando the Chahu is Johansson Cousins and Shaw. No Hardy agus and Lab Shincha Ega. Agus a couple of moments to news na chance na avi Clann nGael Neil Akya Chuli Naderhu. Agus the Mrulgar Glass should kill a wine these Luain. Should naturally fire an Ish. Commotion Racha Jashala Bedger. The Jokal Ofa score Alam shoot Karhatrasna Aku. And he Cali Tráchtaire agus Everha Galore and Shin Ig Cill Chartha agus go foil Edith Tridge the Chack them all Ash agus reached out a shell of Haku by Cartan Ish and Rod Kill where Yano Lesh agus a Haku if you Pisa no way a Horcher no even a Galahor shell of Haku and Ish Polo Hardy Steve and Ekel Hursi and can you Shin reached out Harvey Towelton and Clare Shaw, Sóisir the Conall. Agus Shine, another Jerry Sheche, Ega Rachor, Cill Chartha, and Aaron Boilia, Cill Chartha, and Tamhnaigh Kelderu and Shaw. Agus, well, Naki Integration, and Aaron Boilia and Shaw, Ed Boilia Lachela and Shaw. Agus their dive, Aku should, Dan Kedu Rio, Inson Comórtas, and Comórtas Peil, and the Gaeltachta. And Corn Bunch Aku, Agus well, O'Hardy, Agus well, Fleming the Councilish go fake where a station, a Lord Byra, Indemi Hasta from Kinyushin Ak, Bart Janta, Agus and Gashka Janta, Ega Cill Chartha, Agus Ancla Vion, Ega Jeru, Cill Chartha, Agus hit, Erlina Jerry and Shinner for PSA Eg Jeru and Clehe, Ard Wallu, Mashinda, Igra, Clann nGael, Agus Continemi, Landshid Law, the Rara Kila. Shredshid go fake where go Jeru and Chaw, agus Edith Chacht. Agus Eva and the Hanla, now could be Isha. He scored the Alla de Ye, Arkin or Doi, he is food and Chaw. Agus Edith Kelderu, agus well.
The last year the bank new to me Janet Budget Commission to get last year Ella Viaco Mara. Mar she get all like a salt of winches and Cunshaw. And Kedur is star and combine. Woche Buche, Igdemra, instant Comórtas Sóisir agus unction. Rockany into agus Shinnachilianche to the Brashaw, Jora and we are the Páirc. Ahish a mask, look Takyakta, agus look Banishakta. Agus well, Calderu intelligent, agus er doi. Gael and Shaw and Kid, Cluiche Canis and Shaw, Modge and you. Agus muidig dúil leis na Cluiche eile ní é seo tríchan de Cluiche eile agus ar an dálinn mra Cill Chartha agus well tá siad master óg fuinne for dói acu agus in na riire na chonadaithe a hanagas tea ar an andaifir fad for fiche hachtain sin éhan i galahor a hanagas tea ar a Páirc ar an andaifir agus damashe for si fuintin ar hana si Cill Chartha agus thug sin beocht agus fuinneamh da Cill Chartha Dearthnar bhí Clann nGael Sacrathe agus an Cluiche na fuairsead ó éhan i hanla in san céad a thug ard an ionta dóibh in san Cluiche nach na hairthe an bhain sé agus mit a abalta imróir ar chundé a thuirt iste mar ar rin Mícheál Mac Shane na si sin andaifir ar fad agus well look takeíocht a sacu in san seastan golóra an ard farman is agus well ní inú a bí é sin mar chuir siad an dearr seachtain seo ar fáil dúin ar fad teacht loch Peile agus is maithin rud go dtí leis an baile cóna thógáil tiismóirí Gaelta Charlie Sacú ar fad hall in san seastan an sin tá sin anú bhíú ar maidin an na glanú agus ag deanna rudí ré bhí siad an na tacu leis an inan agus well bhí siad é riire fa dúla tíar chun tús agus teasmanta síonnta in sa Comórtas thug siad bata spóthar go láidir den na Clann óga den na nGael óga in san céad Cluiche mar a ggéarna le léachra Lochlí in san darna Cluiche agus in isis an gaisce agus slíú drapi acu agus mar sin de tiltte acu ar fad agus réimse spré ionta scóirla agus deora in san seastan fásta agus ahais ó mhór ar fad mar sin de deis mar sin de an chéad runú Gael an seo maidin inniu agus sin deanta agus tuilte go mbeidh Cill Chartha. Ní inú bí é sin éhan i galahar rénithe mar léach na himmartha agus an gradam sin tuilte go mbeidh haci agus hana si iste Luain san céad an si an difer nar hana si iste agus ar nói a rihan Comórtas ar fad na mrála an thóg an dúchleán ach ní gibhar an éirí seo ní galahar an éirí seo atá rénithe mar léach na himmartha. Mar sin de na captain is tí in san seastan bin Lily na Gabhid agus Ciaran ní gibhar agus an bhirt na co-captain iad san sotas a chur fad agus is dúr a cuasaí rudí a bhrúchan tosaí ar hanama agus be dé sínta hacu an éis agus lá na dhéanana siad a riú dearmad ir is star an comáin agus an canister agus an corn le tógáil acu ní gan second nó gá.
Comórtas mar sin de le Cill Chartha agus le Lily agus le Ciara agus Conall na Gaeltachta tócaí acu. Comórtas lá mar sin de champaní na hhéireann buinte go mbeidh agus an críomh Sóisir agus an céadclaithe Ceannais buinte anseo a bharc Ceannais inniu agus Comórtas mar sin de leis an éireann baile agus le Cill Chartha. Mar sin de an scóir Jerry anseo in san céadclaithe Ceannais na búirteirí na Cill Chartha le Jaachúil agus cúcilín acu agus míáh le Clann na mí agus le nGael le cúil agus sé chulín ach an céalú faoi leanseáil anseo in san céadclaithe Ceannais agus Comórtas le Cill Chartha. Go hamil na carna gaci deis when you can't score Shell of Cluiche Currash near seo Shultas ja agus an céad scór fáilte ag even í hanla agus ruthir inta janta le take up the horch pass their file is jahalar bar deis when you cool bachas jag an cool anna cool fáilte an sin ríis Cill Chartha deis an kitdog iad a chuntu is ja agus an cool baire chun go súla sin an sin na gine le agus í gearú is ja He torch faoin iireacht agus sinna teachtas de agus an scór wuthí an sin an darna scór fáson de Ciannais giver Ceannais tí a scór na cool deis fan you cool badger Shulta teach giver is Tamhnaigh Ciannais giver íag teach faoin agus leite go mbeidh ag Lily Gavage Lily pass tugga nista Maria giver Maria Tamhnaigh ag Maria giver Jaachúil Teachí agus badger Cluiche cinniú an réitear Curraiste Tá sé mar yes agus ar fóraí chu hard tras in swatch Jess was cool early dance an ego sin go retro torch cinniú ball hela hí Clann Comórtas mar sin de le Cill Chartha agus le Lily agus le Ciara agus Conall na